Oyun ve yırlar halqımıznıñ damarlarında aqa. Ne qadar güzel yırlarımız ve nazik oyunlarımız! Evel-ezelden tarihiy yır ve oyunlar saqlanıp qaldı. Bu mesüliyetli işni öz başına alğan insanlarnı bilesizmi? Elbette, bu halqımıznıñ yaratıcılığını qoruğan ve büyük ruhiy alını aks etken Qırım ansamblidir. Oktâbr 29-ncı künü Qırım ansambli öz 30 yıllığını qayd ete. Ansambl 1990-ncı senesi Aqmescitte yaratılğan edi. Ansamblniñ birinci yolbaşçısı Özbekistanda nam qazanğan artist Dilâver Bekirov ola. Onıñ baş reberi Ukraina ve Tatarstanda nam qazanğan Server Kakura oldı. Ansamblni ellige qadar insan teşkil etken. Olarnıñ sırasında bütün Qırımda nam qazanğan artistler, Rustem Memetov, Gülizar Bekirova, Ediye Ablayeva, Dilâver Osmanov, Remziye Bakal, Nazire Emir, Münir Ablayev ve başqalarıdır. 88-nci senede biz toy ansamblini qurdıq, bu Qaradeñiz degen ansambl. Anda Alim Osmanov, men, İsmet Zaatov, Edem İpekçiyev, Ablâziz degen oğlan, yani mana bir beş-altı kişi biz öyle toy çalğıcılar kibi bir ansambl yaptıq. Ondan soñ, elbette, fikirleşemiz İsmetnen, İsmet Zaatovnen ve bir fikirge kelemiz, bir toy toynen, amma bir ansambl teşkil etmek kerek. Bu ansambl dünyağa qırımtatarlı, qırımtatarlarnıñ kimni olğanını tanıtsın dep. Ansambl meydanğa kelgen soñ qırımtatar medeniyetini saqlamaq esas ğayelerden biri oldı. Soñra ise yaş gençlerimizniñ ahlâqiy terbiyesidir. Qırımtatar ansamblniñ repertuarı ne qadar büyüktir, onıñ terkibine folklorımıznıñ acayip, eski yırları kire ve şu yırlar esasında yañı, çoq bediiy yır ve oyun kompozitsiyalar meydanğa kele. Olarnıñ sırasına Ağır ava ve haytarma, Tım-tım, Yavluq, Çoban ve başqa eserler kire. Хочу сказать, что у нашего народа большое наследие. И моя задача сохранить и дать новую жизнь нашей крымско-татарской хореографии. Я черпаю вдохновение и идеи из самой жизни. Ansamblniñ çalğı taqımı esasen eski, milliy qırımtatar aletlerde çala. Halq yırlarınıñ aenkligini aks etken çubuq davul, zurna, ud, qaval, dare, saz ve daa diger aletler işletile. 30 yıl devamında ansambl türlü yönelişlerde inkişaf etti. Repertuarnıñ eñ emiyetli eserlerinden ilâhiylerdir. Taqımnıñ sıralarına ket-kete yaş istidatlı artistler qoşulmaqta. В ансамбле Qırım я состою совсем недавно, всего полтора года. С раннего детства моя бабушка привила мне любовь к крымско-татарской музыке, и по сей день я очень люблю фольклор. Э, ансамбль Qırım стал для меня отличной возможностью воплотить свою мечту в реальность, то есть исполнять э, народные песни. И мы, в свою очередь, люди искусства, пытаемся возрождать забытые песни и обычаи. Qırımtatar halqına bağışlaymız alay, Qırımtatar halqına bağışlaymız alay. Qırım ansambli er vaqıt seyirciler tarafından büyük sevgini köre ve men bilesem bu eñ esas yararlıqtır. Biz ise öz nevbetimizde ansamblimizni can-yürekten hayırlaymız ve kelecekte muvafaqiyetler ve daa çoq yıllar devamında mühlislerimizni quvandırmağa tileymiz.